Bon dia, llagrimetes. Com que això no estava preparat, ho he fet amb el primer full que he trobat. De pensar-ho abans, tindria floretes. Esta nit ha sigut molt rara per no tindre del meu costat. I com que t'he trobat a faltar, no he fet altra cosa que pensar en tu i com estaria. M'he posat a llegir aquells SMS del principi de la nostra relació, aquells en què hi havia dubtes i aquells que ja diuen que érem amants. Recordo que deia que no sabries què es depararia el futur. Però per res canviaries el que estava passant. Pues ja veus, ens depara l'enllaç. El nostre amor no el van deixar que començara fort. Va començar prudent, per l'estima que, com sabies, ja ens teníem. Però a poc ha anat creixent i ha anat fent-se immens. Vull que sàpies que ningú m'ha fet sentir com tu. I no puc estar més feliç de saber que seràs la meva dona. Que fuerte! Ara vull que estigues tranquil·la, que disfrutes de tot, perquè res pot eixir mal. Estem acompanyats de les millors persones del món. Em vull de ganes de que Alba ens diga que ens besem. Et vull el poder fins al final dels meus dies. A com ara et deixa amor. Like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every